Giacomini Sturli Gabriella Maria. For a while there it was rough, but lately I've been doing better than the last four cold Decembers I recall. Please stay. I want you, I need you, oh God. Don't take these beautiful things that I've got. Please stay. I want you, I need you, oh God. Please stay. I want you, I need you, oh God. I need these beautiful things that I've got.